Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mis tõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahva liikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast kuulama raadiosaadet Räägime asjast. Oleme tagasi oma suhteliselt pikalt suvepuhkuselt. Meid saab jälle kuulata igal pühapäeva hommikul Tre raadios, Ring FM-is, Ruut FM-is ja Kuressaare pereraadios. Kuna me oleme olnud siin sellisel vahepausil, siis tänane saade on mõnes mõttes niisugune kokkuvõte sellest, mis suvel juhtunud on ja väike pilguheit sellesse, mis saama hakkab. Ja teemad on sellest tulenevalt, me hakkame räägime sellest, kuidas meil on siis uus vana valitsus, Kaja Kallase jätkuvalitsus Kristen Michali näol. Ilma kajata, valed on sama suured ja maksutõusud veel suuremad. Räägime Trumpi tapmiskatsest, mis on tegelikult, ma arvan, noh, peaks olema üks suurimaid uudiseid, mis jätkuvalt nii-öelda areneb ja kajastust peaks leidma, aga juba pleegitatakse meil siin nii-öelda ajaloo pildist välja. Räägime satanistlikust orgiast olümpia avamisel ja noh, mõnes mõttes samas võtmes inglise rahutustest. Eriti need inglise rahutused on ju täielikult meie meedia poolt maha vaikitud nii põhjused kui ka see, kes seal mida nõuab või kes mille poolt või vastu on. Nii et tihe saade, oleme stuudios täna kahekesi, Mart Helme ja mina olen Martin Helme ja täna me teid kõiki kannatlikult meie saate kuulamisest. Aga lähme teile, et kohe asja juurde suvel Riigikogu noh, on istungite vahelisel ajal või istungjärkude vahelisel ajal, aga sellest hoolimata kutsuti meid mitu korda kokku. Nii selle jaoks, et automaks läbi rullida ja president loomulikult lõi sellele kohe templi alla. Noh, see presidendi ühekordne tagasi lükkamine seal põhiseaduse diskrimineerimisvastasele paragrafile viidates oli minu mõelest häbipäärne silmamoondus nagu nii algusest saadik. Et noh, seda, et ta tegelikult selle seadusega probleemi ei näe, seda me nägime siis, kui teisel korral vastu võeti. Aga hullem lugu on siis see uus valitsus ja selle uue valitsuse sisuliselt ka uus kvalitsus. Koalitsioonileping. Noh, kui valimised ära oli, ennem valimisi lubati meile, et maksud ei tõuse, kui valimised ära olid, siis tuldi kohe kärbetega ja tõsteti hunnikute kaupa erinevaid makse, küll tõsteti olemasolevaid makse ja suurendati ja toodi uued maksud ja siis noh, Kaja Kallas kuulutas, et noh, et nüüd aitab, nüüd me oleme selle ära teinud ja rohkem midagi ei tule. Noh, Kaja Kallas läks ära, Michal tuli asemele ja tuli veel üks räige maksutõusude laine otsa ja sinna juurde muidugi noh, tülgastavalt valelik retoorika sellest, kuidas me teeme eelarvet korda, me teeme majandust korda, nüüd paneme majanduse kasvule, no ei ole võimalik. Ja noh, muidugi üks aspekt veel, millega meie meedia ju maha vaikis, oli see, kuidas siis võeti ju Svet ministriks. Endine keskerakondlane Svet hüppas üle, jooksis sotsidesse ja no, Svet on kõige pesuehtsam Kremli jutupunktide vestja Eestis. Ta on käinud pronkssõduri juures korduvalt, küll lilli panemas, küll muidu seal. Ja ta on
õigustanud Krimmi või noh, targutanud sel teemal, kellele ikka kuulub Krimm. Venekeelses meedias on ta loomulikult noh, palju otsekohesem, aga eestikeelses meedias on ta libe nagu Lutsu kala. Ja noh, see sama reformierakond, kes kõikjal kogu aeg näeb Kremli jutupunktide vestijad ja putiniste, võttis siis nüüd ühe Kremli jutupunktide vestija ja putinisti endale valitsusse. Ei kogu fraktsioon kordagi ei kutsunud teda kokku saama, et küsida küsimusi, klaarida midagi ära. Peaminister Michal ei nõudnud temaga eraldi mingisugust kokku saamist, ei nõudnud mingid avalike selgitusi ennem. Lihtsalt pandi ametisse ja kogu lugu ja alles siis, kui me tegime talle umbusalduse, siis ta tuli avalikuse ette ja ütles, et ei kõik see, mis ma varem olen rääkinud, see ei kehti. Nüüd ma olen tubli Eesti patrioot. No selle kohta venelastel on ütlus, et kui mustlane jäi hobuse vargusega vahele, siis ütles ta politseile, et ajani jää, ei lossad nema jää, et mina ei ole mina ja hobune ei ole ka minu oma. Et noh, täpselt selline see Sveti kogu see käitumine, kogu see arrogants muide, millega ta esines meil Riigikogus, oli ka tülgastav. Inimene sai aru, ta on nüüd asunud karistamatute ridadesse. Ta on nüüd ometigi ükskord sellest põlualusest keskerakonnast, kus ta oli tänu sellele, et Tallinnas oli võimalik sakerdada ja kogu selle keskerakondliku mafioosse struktuuride ja toolide mänguga kenasti ennast vee peal hoida. Aga ikkagi põlu all olla, ta on nüüd sellest põlualuse seisundist pääsenud ja nüüd on tema karistamatute hulka pääsenud ja nüüd ta võib endale lubada ülbust ja süüdistas muide ju milles meie fraktsiooni liikmeid, kes noh, põhiliselt olid need, kes talle küsimusi esitasid, ega ülejäänud juhtivad oppositsiooni erakonnad, nii nimetatud jutumärkides juhtivad oppositsiooni erakonnad Isamaaga eesotsas, neid ei huvitanud ei tema putinistlik taustega, miski muu, noh ka marginaalselt midagi küsisid, aga ühesõnaga, millest ta meid süüdistas? Süüdistas meid selles, et me oleme endised kommunistid. Jaa. Kas sa kujutad ette? Ma küsisin tegast, et näidake, kes siin praegu on endine kommunist? Ühtegi meie fraktsiooni liiget ei ole. Siis, no ma ei tea, mina küll tean. Sina ei tea, aga mina tean. Et küll on aga endised kommunistid need, kes on sinu praegused uued tööandjad. Need on reformierakondlased. Reformierakondlikud endised noorkommunistid eesotsas auesimehega ja me võime seal ridamisi võtta ja koerte taltsutajaga ja lõpetades siis juba väiksemate tegelastega. Et sa tuled rääkima mingisugust täiesti segast peksma ja õigustama kõike seda, mida sa kavatsed teha. Aga tema on ju see, kes hakkab nüüd musta tööd tegema. Aga Sveti puhul ei ole midagi uut ega midagi üllatavat. Täpselt selline nii-öelda ära integreeritud nõukogude inimene, nagu ta meil on, räägib suhteliselt korralikku eesti keelt, on suhteliselt kiire taibuga ja väga sõnaosav, täiesti põhimõttelage, täiesti küüniline. Sveti osas ei, mida me Svetist tahame, talle pakuti ministri kohta, loomulikult ta võtab selle vastu, kui selle jaoks on vaja vahetada erakonda, milles küsimus, problem. Aga probleem on meil ju reformierakonnaga. See on see sama reformierakond, kes maalt ja maa pealt kogu aeg otsib välja kõik võimalike, siis ütleme, Moskva käsilasi või Kremli käsilasi. Ja süüdistab kõiki selles, et ei olda ikka piisavalt Ukraina meelsed. No aga nüüd on teil ise panite ministriks vennikese, kes arvab, et Krimm võibolla ikkagi ongi Vene oma ja lasta siis olla ja ise panite ministriks, et kellele te veel siin mingid etteheiteid teete, ajate mingid klapperjahiga taga Mustoneni, nõuate siin, et Anne Veski siin sõja alguses peaks võtma seisukohti, ma ei tea mille küsimuses, aga ise panete selle inimese ministriks ja oma endine eelmine peaminister ajas Vene ärikoos oma abikaasaga, tänane peaminister paneb ehtsa tibla paneb endale sinna kabinetti. Kes need putinistid siin on? Kes need Kremli käsilased siin on? Riiki olete lasknud 150 000 vene keele kõnelejat, kellest suurem osa on tulnud üle idapiiri. Keegi meist ei tea, mis nende taust on, aga nende meelsuse osas meil on kõigil väga selge, et nad ei ole eesti meelsed. Nii et need tegelikud venestajad istuvad meil täna valitsuses ja see tegelik venestamispartei, juhtiv partei on loomulikult Reformierakond ja kõige
Eesti vaenulikum erakond Eestis üldse on loomulikult Ossinovski juhitud ja noh, Läänemetsa poolt esimeheks olev sotsiaaldemokraatlik. No mina ütleks selle kohta, et ausalt öeldes, kui me võtame nüüd ikka sellise, me läheme olümpiateema juurde ka, võtame sellise auhinna piedestaali, siis noh, ikka käib kõva rebimine selle ümber, kes on nüüd ikkagi esivenestaja, kes on teise koha venestaja ja kes on kolmanda koha venestaja, ega see Eesti 200 ei ole ju teragi parem. Mille poolest ta parem on? Saame näha, nendel tuleb siin esimehe vahetus, noh ilmselt saab siis Kristina Kallas uuesti esimeheks, keegi temale sisuliselt vastu ei kandideeri, noh Kristina Kallas on ju öelnud välja ja ei häbene seda, ei tagane sellest, et eestlastele jäävad nende pastlad ja kandled ja mingit rahvusriiki pole vaja. Ossinovski, Evgeni Ossinovski, tänane Tallinna linnapea on samamoodi öelnud, et rahvusriik on õudne düstoopia, mille likvideerimisega nad ju väga usinalt ja süstemaatiliselt igapäevaselt tegelevad. Küll läbi massiimmigratsiooni slaavi riikidest, küll läbi massiimmigratsiooni kuskilt Afrikast ja Aasiast. Ja noh, reformierakond on lihtsalt noh, täiesti küünilised kaabakad, kui nende tööandjate keskliidul on vaja odavat orjatööjõudu ükskik millisest maailma otsast, siis nad seda toovad. Aga noh, ütleme selles mõttes noh, nii-öelda selle Sveti kaasusega minu meelest sai veel kord üle kinnitatud, et kui ükskõik milline reformierakondale hakkab ükskõik kus midagi plädisema, sellest, kuidas ekre ikka nii või ekre ikka naa või kuidas meil ikka on kahtlaselt sarnased seisukohad homoteemal Putiniga, no siis tuleb kohe vastu hambaid anda igale viimasele kui reformikale. Teie olete need venestajad, teie olete need Kremli asja ajajad, teie olete panud ametisse venemeelsed rahvavaenulikud inimesed. No mina näen siin ikka väga sügavat dissonantsi, kui selles samas Eesti 200 istub Juku Kalle Raid, kes treenib mingisugust lollakaid artikleid seal, millest ta ka meid süüdistab mingit Kremli meelsuses. Aga oma erakonnast ta seda ei näe. Koalitsioonist ta seda ei näe. Uues valitsusest ta seda ei näe. Seal, kus on tegelik Kremli meelsus, seal, kus on tegelik venestamine, seal, kus on tegelik Eesti rahvusriigi hävitamine, vaat seal ta seda ei näe. Pimedusega löödud. Ja see käib kogu meie ajakirjanduse suhtes. Kui me vaatame neid sisepoliitilisi mullistusi, mis ka meie erakonda puudutavad, siis eranditult kõik, kes jooksevad üle, nii öelda valgele poolele, muutuvad üleöö headeks. Üleöö headeks. Tegelikult see valge, nii öelda valge pool, nagu nad ennast ise kutsuvad, on ju tegelikult Eesti hävitamise pool. Ei, no mina ütlesin ühele Delfi ajakirjanikule, kes siin minult küsis ühte, teiste kolmandat, enamik oli ilusti kõik kirja pandud ja avaldatud, aga see, mis ta viimasena küsis, puudutas, et mis on teie arvamus uue valitsuse kohta? Ja mina ütlesin, et mingist uut valitsust meil ei ole. Et vahe on selles, et kui Kaja Kallas mineeris Eesti ära kogu oma jubeda tegevusega, siis Kristen Michal on see, kes need minid nüüd plahvatama paneb Eesti õhkulase. Ja see ongi see uus valitsus. See uus valitsus iga eranditult iga päev, mis see uus valitsus istub, hävitab ta Eestit. Ta hävitab Eesti majandust, ta hävitab Eesti demograafiliselt, tõmmates alla Eesti rahva usu oma riiki, usu oma riigi püsimisse, usu sellesse, et sellesse riiki tasub lapsi sünnitada ja tassib siia karjade kaupa endiselt venelasi, nimetades neid Ukraina sõjapõgenikeks. Ja lisaks sellele ikkagi moslemeid ja neegreid, et noh, selles mõttes no see on see, nagu kauba peale. See juba, noh, need numbrid ei ole väikesed, lihtsalt nad kahvatuvad nende slaavlaste kõrval, kui me slaavlaste puhul räägime siin, kui me rääksime siin aasta tagasi 100 000, täna me võime rääkida juba 150 000, noh, meie kodumaa vahetatakse meie jalge alt välja mingisuguseks slaavi provinsiks ja sinna juurde taotakse vastu rinda 33 aastat iseseisust ja edulugu ja mingit niukest juttu, noh, see kõik on nii piinlikult võlts, nii piinlikult õõnes, näkku irvitamine meile kõigile, aga selle Eesti hävitamine ikkagi eelkõige toimub majanduslikult. Ja noh, siin ikkagi no mina ütlen demograafiliselt. No demograafiliselt, noh, need käivad käsi käes, need käivad käsi käes ja see, aga see majanduslik külg on see, mis inimesi noh, mida inimesed kohe aru saavad. Vaata noh, kui sa oled kuskil elad oma tavalist elu, hea küll, kogu aeg sai Võrus, sai kuulnud vene keelt, nüüd on Võrus ka, poes on kassapidaja on umbkeelne venelane. Kogu aeg
elaks Saaremaal. Noh, oli, noh, Tallinnas on palju umbkeelseid venelasi, aga see ei puudutanud sind kuskil Kuressaares või väiksemas kohas. Nüüd puudutab, et noh, see on jõudnud sinna juba, rääkimata Tartust või Pärnust. Aga see, kui sul lihtsalt kuust kuusse kogu aeg läheb raskemaks majandada, sest hinnad pööraselt tõusevad ja maksud kogu aeg kasvavad ja tegelikult palgad ei tõuse. Et see puudutab kõiki inimesi igapäevaselt ja see tuleb inimestele selgeks teha, et see on konkreetsete majanduspoliitiliste otsuste tagajärg. Need maksutõusud, mida tegi ära Kaja Kallas, on need, mida me praegu tunneme. Need on need, mille tagajärjel praegu on elu halvemaks läinud. Aga need maksutõusud, mis on tehtud ära nüüd Michali ajal või võetud plaani Michali ajal, no näiteks automaks, mis nüüd ikkagi heaks kiideti ja välja kuulutati, või uus käibemaksutõus või uus tulumaksutõus, jälle ma tahan üle rõhutada, kui Michal ametisse astus, ütles, noh, tuli teha raskeid otsuseid, aga mul on hea uudis, pensionite kallale me ei läinud. Valetad, kuramus, läksite pensionite kallale juba juunis, kui Riigikogu võttis vastu uue seaduse, millega pensionite tulumaksu soodustus ära kaotati ja sellega maksustatakse kõrgemalt kõiki pensioneid. Ja see vähendab ju kõikide väljamakstavate pensionite summat. Kui sul on pension mingisuguses summas ja tulumaksu soodustus sealt pealt ära kaob, siis sinu pensioni pealt kinnipeetav tulumaksu osa suureneb oluliselt ja sinule pangakontole laekuv summa väheneb oluliselt. Aga lisaks sellele uus valitsus tegi koalitsioonileppe, millest tõstetakse kõikidele inimestele, kaasa arvatud pensionäridele, siis tulumaksu määra ja see vähendab ka kõiki väljamakstavaid summasid, nii palgasummasid kui pensionisummasid. Läksite pensionite kallale, läksite palkade kallale ja valetate meile. Valetate, et ei teinud mingisuguseid, et ei läinud pensionite kallale, aga valetate ka seda, miks neid maksutõuse vaja oli. No riigikaitsesse on vaja. Ei ole. Riigikaitsesse kulub alla 20% sellest nii-öelda riigieelarve puudujäägist, mida kogu aeg meil klapitakse. See on rohemaks, see on rohepöörde maks, see on tuulikute ja päikesepaneelide maks, see on roheskeemitajate maks, see on röövimine päise päeva ajal, et nendele ennast süsteemi sisse söönud lobistidele, no näiteks sotside hulgas on hästi palju päikesepaneelide parkide arendajaid, reformierakondlaste hulgas on, muu hulgas oli ka Kaja Kallas tihedalt seotud tuulikute arendajad. Tuulikutele makstakse sadu miljoneid ja kodlemisele rohelisele energiale makstakse igal aastal sadu miljoneid eurosid lihtsalt maksumakse subsiidiumit. Sadu miljoneid eurosid kulub selle jaoks, et stabiliseerida elektrivõrku, mida meil ei oleks vaja stabiliseerida, kui me ikka jätkuvalt kasutaks odavat põlevkivi elektrit. Põlevkivi elektri oleks odav, kui me ei oleks roheregulatsiooniga seda kalliks ajanud. Et noh, kõik see on vale. Kõik see on vale. Valed on põhjendused ja valed on see, mida nad teevad. No jah, aga me näeme, kuidas ajakirjandus peseb siin ikkagi kogu aeg avalikuse ajusid. Ja noh, mul on täiesti mõistetamatu, kui ma kohtan mingit, noh, ikka tegelikult vaest inimest, kes ütleb mulle kõige selle maksutõusu jutu peale, no jah, aga kui ikka riigil raha ei ole, siis mina olen küll nõus rohkem makse maksma. Kulla inimene, kas sul inimväärikust üldse ei ole või? Kas sul üldse ei ole seda tunnet, et see on sinu arvel, see on sinu kõhu kõrvalt võetud? Tule mõistusele, riigil raha ei ole. Riigil on raha nagu muda, ainult et see raha jagatakse ära valesti ja sinust mööda minnes. Ei, no jagatakse nendele samadele roheärimeestele. Nendele jagatakse miljardeid. No mõtleme Rail Balticu peale. Rail Baltic on rohepöörde üks projekt. Miljardeid, miljardeid, miljardeid. Aga ei, seda me kärpe me tahame ju ühendusi Euroopaga. Jälle vale. Mingit ühendust Euroopaga ei ole ja ei tule. Mingi rong seal sõitma kunagi ei hakka. Aga ennem seda kulutatakse miljardid ära. Nii et noh, valetatakse. Mina ka sellest allaheitlikusest ei saa aru. Ei, noh, ma olen nõus rohkem maksma, kui riigil on vaja, et eelarve tasakaalu saada. Sa oled ju neelanud alla need valed, kui sa usud, et riigi eelarve on untsus sellepärast, et mingisugune Ukraina sõda on või energiakriis on või kliimakriis on. Lätil ja Leedul on ka kõrval Venemaa ja nende majandus kasvab, meie majandus kukub. Rootsid, Soomed on samamoodi,
suurendavad oma riigikaitsekulutusi. Nende eelarved ei ole sellises miinuses nagu, nagu meil. Lihtsalt valetatakse. Ja kui ja ma ikkagi, noh, ikka küsin alati inimestelt kontrollküsimuse, ma arvan, meie raadiosaate kuulajate hulgas neid väga palju ei ole. Aga kui sa hääletasid Eesti 200 poolt, kui sa hääletasid sotside poolt, kui sa hääletasid Reformierakonna poolt, siis mida sa ootasid? Valetati ju valimistel, peteti sind valimistel, valetatakse nüüd edasi, petetakse nüüd edasi. Sult peabki koorima kõik 7 nahka ära ja kui ikka veel ei ole aru saanud, et tuleb muuta oma valimiseelistust, siis kooritatakse järgmised 7 nahka ära. Peasi tekre ei tuleks. Ja mina ka jälle kõigilt inimestelt küsin, et kas nüüd nagu olete aru saanud, et see loosung, et peasi ja tekre ei tule, et sellel on teine pool ka. Et selle teine pool on see, et lähebki halvemaks, teile lubati, et läheb halvemaks, muidu tuleb ju ekre. Ja kas te nüüd ikka jätkuvalt arvate, et peabki mine halvemaks, sest peas, et ekre ei tule? Mina ütlen, et seni kuni ekre ei tule, lähebki halvemaks, peabki minema halvemaks ja need, kes seda loosungit kordavad, neil peabki olema halvem. No, ma selle teema lõpetuseks ütleks, et Veiko Vihuri on nüüd siin viimase nädala jooksul paar, no ma ütleksin väga revolutsioonilist artiklit kirjutanud Uutes Uudistes ja Objektiivis. Lugege inimesed Veiko Vihuri artikleid ja mõelge. Minu arvates see, mida Veiko Vihuri ütleb, on sula selge tõde ja selle riigi nimelise asjaga ei ole meil enam tegemist Eesti Vabariigiga, ei ole meil tegemist demokraatiaga, ei ole meil tegemist ausate valimistega, ei ole meil tegemist Eesti rahvuse huvide arvestamisega, vaid on tegemist mafioosse võimu kuri tegelikult kaaperdanud jõuguga, kes teid kõiki Eesti kodanikud, teid kõiki, kes Eestis elate, riisub, varastab ja teile valetab. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast. Nagu näete, me oleme suvepuhkusel hea puhkuse saanud ja heas hoos. Ma arvan ikkagi meie ajast üks suuremaid uudiseid oli tapmiskatse Trumpile. Ja noh, seda uudist suvel, kui see juhtus juulikuus, siis ju noh, mingil määral kajastati, aga noh, kajastati kohe algusest saadik täiesti väärastunult ja nüüd on üldse ära vajunud. Aga tegelikult on niimoodi ja noh, ta on muidugi komplektis sellega, mis siis edasi juhtuma hakkas. Noh, sisuliselt toimus ju Ameerikas, noh, ma ei oska öelda, kas paleepööre või riigipööre või kuidas me seda nimetame, aga noh, sama käsi, mis pani paika Trumpi tapmiskatse. Sama käsi võttis maha Joe Bideni siis presidendi kandidaadina, demokraatliku partei presidendi kandidaadina ja paini asemele Kamala Harris. Ehk noh, me võime seda nimetada süvariigiks, me võime seda nimetada kuidas me tahame, aga samad jõud. Ja noh, nüüd on üks oluline asi, mida tuleb ka kogu aeg minu mõelest ikkagi jälle jätkuvalt meelde tuletada, et Trump pidi surema. See oli nii hästi ette valmistatud tapmiskatse, nii korralikult planeeritud ja nii hästi positsioneeritud, et Trump pidi surema. See oli absoluutselt noh, 1 miljonist, noh, nagu Trump ise ütles, jumala käsi, et ta ei surnud. Ma olen vaadanud X-is ehk Twitteris väga palju noh, erinevaid klippe, mis näitavad kuuli liikumist teekonda, kuidas ta pidi Trumpil täpselt laubast läbi minema või silmast läbi minema ja see hetk, kus ta korraks pead keeras, et näidata seinal olevaid numbreid ja see kuul riivas tema kõrva, no see oli millisekundite küsimus ja millimeetrite küsimus. See kuul pidi ta tapma. Ta pidi kogu maailma nähes otse ülekandes. No omamoodi näidis tapmine. Ja just täpselt pidi tema pea plahvatama, nii nagu Kennedy pea omal ajal plahvatas. Ja sama skeemi osa oli see, et Trump
tapetakse, noh, asemele tuleb mõni, noh, ma ei tea, Nikki Haley või, või keegi suvaline tegelane, kes süsteemile mingit ohtu endast ei kujuta ja kes nii kui nii kaotaks valimistel. Aga ühe samaaegselt, eks ole, juba olid rattad pandud pöörlema selle jaoks, et Joe Biden maha võtta ja asemele panna Kamala Harris. Nii et, noh, see kõik pidi komplektis olema. No Trumpi tapmine ei õnnestunud, aga Kamala Harris pandi asemele ikkagi. Ega Joe Biden vabatahtlikult ei loobunud kandideerimisest. Joe Bidenile pandi ikkagi põhimõtteliselt ette valik, kui sa ei astu ise, ei loobu kandideerimisest, siis me käivitame sinu vastu põhiseaduse paragrafi 25, mis on siis, et asepresident teeb kongressile ettepaneku president ametist kõrvaldada teovõimetuse tõttu. Et see ei ole sama asi, mis impeachment. See on see, et kas, noh, põhimõtteliselt paragraf ütleb, kui ta ei ole võimeline tööülesandeid täitma. No seal on, noh, ja teatud hääled peab kokku saama, tegelikult peab kõigepealt valitsuses saama kokku, ka ministrid peavad andma oma nõusolekut. Jaa, aga noh, see kõik oli olemas. Ja see oli olemas. Ja see kõik oli olemas, aga siis vastukaubana pakuti Joe'le, et võid oma ametiaja lõpuni teha. No sisuliselt on muidugi Ameerika praegu ilma presidentit. No jaa, aga sisuliselt on Ameerika presidentit olnud 3 aastat. Väga märgiline, et Nõukogude Liidu pikaajaline juht oli B-tähega algas ja nüüd on Ameerika president algab ka B-tähega tema perekonna nimi. Enam-vähem, no ma isegi ütleks, et hullem topis, kui oli see Nõukogude Liidu B-tähega. No ja Brežnev kukkus ära lõpus. Ta ikka kuni, noh, esiteks Nõukogude režiim. Ja kuidas irvitati tookord, kui ta ajas mingi kõne leheküljed segamini ja puterdas seal ja tal olid need kõnehäired. Nüüd me näeme seda sama nii-öelda vaba maailma liidri puhul ja noh, see teine B, no, nagu oleks õige inimene, aga tegelikult muidugi on Ameerika ilma presidentit, sest Kamala Harris ei, ta, kuna Joe Biden on nime poolest president edasi, tegelikult teo võimetu topisena, siis tegelikult Kamala Harrisel ei ole seda volituste määra, et ta saaks Ameerikat juhtida. Ameerika on sisuliselt ilma presidendita, mis tähendab, et Ameerikas kõiki eelseisvaid protsesse, protseduure, kaasa arvatud valimised, valmistab ette süvarik. Ja aga noh, ma ütlen veel kord, et tegelikult on ju Joe Bideni seniilsus ja topislus olnud, noh, kes vähegi on tahtnud näha ja aru saada, on olnud selge alates sellest päevast saadik, kui ta presidentiks sai või isegi eelmisest presidenti valimistest saadik. Et noh, see, et ta tervitab nähtamatuid inimesi ja eksib laval ära ja kukub igal treppil, mis talle ette pannakse, noh, on toimunud juba aastaid. Aga noh, nüüd tehti see lükke ära, sest et valimised on ees ja Trump... No temaga ei oleks olnud valimisi võimalik võitsida. Jaa, noh, mul tule meelde, kes oli see Maroko kuningas, mingi Mohammed 8 umbes või 7 või kes iganes ta oli, keda hoiti kuude kaupa mumifitseerituna ja vahel lükati palee rõdul rahvale ette, et lehvitaks inimestele, sest et selja taga toimusid palee intriigid, kes siis pärib trooni. Ja, aga noh, teda praegu, noh, sisulist on praegu sama seis Ameerikas, et noh, lihtsalt topist vahepeal näidatakse rahvale ja lükatakse käsi kiikuma, et lehvitaks rahvale. Aga noh, ta ei ole olnud võimeline otsuseid tegema ammu enam juba. Aga ja tänu sellele ta oli Trumpile jäänud ju selgesse kaotusseisu, et no siin räägiti juba ainuüksi need küsitlused, mis avaldati ja need küsitlused on ju kõik manipulatsioon ja võltsing suures osas, need kõik soosivad alati kogu aeg ju vasakpoolseid, et need kõik näitasid, et Trump on noh suhteliselt suure edumaaga üle terve riigi ja noh üksikud padupunased osariigid olid siis need, mis olid veel jäänud demokraatide kindlaks kantsiks, noh ja Trump oleks võitnud ütleme siis selles valijameeste kogus seal 350 kuni 370 valijameest ja tal on vaja 275 vist või midagi taolist. Ja sõnaga üle 100 valijamehe oli tal üle kate. Nii et noh, seda stsenaariumit ei saanud lubada ja nüüd siis pandi Kamala asemele. Aga nüüd minu mõelest, mis on oluline ikkagi selle Trumpi tapmiskatse juures üle rääkida on see, et see oli planeeritud ja ette nähtud ja noh, mina küll arvan, et selgelt FBI ja salateenistus koordineerisid seda asja oma vahel. See, et salateenistus
ei teinud ära ühtegi standard asja, mida vaja on. Ja need uudiseid muudku tuleb, Ameerikast tuleb neid uudiseid, need lihtsalt ei kajasta, peavoolu meedia ei kajasta. Nad ei käinud eelnevalt kohal, nad ei kontrollinud asju üle, nad ei pidanud koosolekuid kohalike politseinike, nii-öelda linna ja osariigi politseinikega. Nad ei reageerinud hoiatustele, et see ja see mees kõnnib mingi kahtlase esemega ringi. Nad ei viinud läbi otsimise, nad tegid spetsiaalselt nii väikese turvaala, et see relvastatud mees pääseks selle maja katusele, see kruks pääseks sinna maja katusele, sest see maja oli turvaalast väljas. Saate aru, 150 meetrit lavast otse vaatega lavale maja ja see maja katus oli jäetud turvaalast välja. Ja siis nii-öelda vaatlejad olid pandud sinna maja sisse, aga maja ennast ei vaadelnud keegi ja maja taga ei valvanud keegi. Ja sinna juurde noh siis kohe, kus juures nüüd on viimane uudis, mis tuli, ma paar päeva tagasi lugesin, ta lasi 8 lasku ja salateenistus ei tapnud teda ära. Tappis ära kohaliku politsei SWAT üksus, eri üksus. Ja siis, kui see kohaliku politsei SWAT üksus oli ta ära tapnud, siis ka salateenistus lasi teise lasu tema pihta ja siis läks salateenistus ja FBI võtsid kogu selle ala enda kontrolli alla, võtsid ka korjasid asjad kõik kokku, tema relvad, kõik pesid puhtaks kogu selle nii-öelda ala, kus ta oli olnud, korjasid kõik hülsid kokku, korjasid kõik relvad kokku, tuhastasid laiba väga kiiresti, andsid laiba nii-öelda omastele välja väga kiiresti, nii et tegelikult ei ole võimalik kontrollida, kas tal olid mingit, kas teda oli kuidagi mingisuguste ainetega mõjutatud või kuidas. No ainuüks asjaolu, et 20-aastane inimene ei oma üldse ühtegi mingit sotsiaalmeedia platforme. No andke andeks, ei ole võimalik. Selle inimese taust oli puhtaks tehtud juba ennem tapmist. Või seda tapmiskatset. No ja siis püüti temast loomulikult veel teha propagandas parem äärmuslane. Ja just, mis on täielik vale, mis on risti vastupidine selle, mis ta tegelikult oli. Et ta oli fanaatiline Joe Bideni toetaja, ta oli fanaatiline massiimmigratsiooni pooldaja. Ta astus kohaliku vabariikliku partei liikmeks selle jaoks, et osaleda kohaliku vabariikliku, noh selle osariigi vabariikliku partei valimistel ja toetada võimalikult vasakpoolseid kandidaate, sest noh Ameerikas on vabariiklikus parteis sisevalimised erinevalt demokraatlikust parteist, kus lihtsalt keegi kuskil otsustas, et Joe Biden enam ei ole nende presidendi kandidaat ja Kamala Harris nüüd järsku on, aga vabariiklikus parteis on sisevalimised ja noh demokraadi või vasakaktivistid väga sageli, see on neil väga levinud võte, liituvad vabariikliku parteiga, et siis nii-öelda seest poolt õõnestada seda protsessi. Ja me näeme seda ka Eestis. Ja ei, me näeme seda protsessi Eestis ka ja see ei ole nüüd midagi ja hüllatavate ka uudist ei tekita, aga noh meie meedia valetas selle kohta jälle. Meie meedia täiesti vale kuvandi. Ja noh kõik need sammud, mis me saame nagu tuvastada, ei tehtud eeltööd ära selle jaoks, et kogu see piirkond ära kaitsida. Ei tehtud mingisuguseid noh, kõige elementaarsemaid asju ära selle jaoks, et koosolek ise oleks turvatud. Ei võetud kuulda kohalike politsei ja pealt vaatajate hoiatusi vahetult ennem kõne, üle tunni aja varem. Juba hakkasid tulema signaalid, et kahtlane mees kahtlase kotiga liigub ringi ja signaalid jõudsid ka selle nii-öelda salateenistuseni, nad ei võtnud mitte midagi ette. Nad ei takistanud Trumpil lavale minna. Nad lasid tulistajalt minna katusele, nad lasid tulistajalt tulistada 8 lasku, nad ise ei võtnud teda maha. Siis kui oli see mees oli nii-öelda kahjutuks tehtud, siis see mees noh, täiesti haihtus. Mitte midagi temast me ei tea jätkuvalt, eks ole, kes ta oli, kus ta tuli. Kõik on nii-öelda ära puhastatud. No see on kõige ehedam süvariigi tapmisplaan. Siin ei ole nagu mingit küsimust. Lihtsalt küsimus on see, et milline süvariik, kes seda korraldas, kes seda otsustas. Keegi pidi ju andma korraldusi nendele agentidele, mitte minna sinna alale, mitte teha neid otsuseid, mitte kaitsta Trumpi nii nagu nad tavaliselt oli kaitsnud. Eelnevalt oli süvariigil antud korraldus vähendada või oli salateenistul antud korraldus vähendada Trumpi meeskonda, sest et samas lähedal pidas siis Joe Bideni abikaasa Jill Biden ka
mingid koosolekud. See oli kõik korraldatud, see oli noh süsteemselt korraldatud. Ta pidi surma saama, Trump pidi surma saama, aga näe ei saanud. No mis on minu mõelest selle asja juures ikkagi kõige hirmutavam on see, et me olemegi nüüd jõudnud. Ja me rääkisime sellest ka siis, kui Slovakkia peaministrile Ficole tehti attentaadi katse. Me olemegi nüüd jõudnud sellesse faasi. See nii nimetatud liberaalne demokraatia oma agoonias, oma allakäigus, oma küünilisuses, silmakirjalikuses, valelikuses, kaabaklikuses on jõudnud sellesse faasi, kus poliitilisi vastaseid, tõsiselt võetavaid poliitilisi vastaseid füüsiliselt üritatakse hävitada. Ja ei ole see Trumpi tapmiskatse viimane ja ei ole ka Trump viimane, keda üritatakse tappa. Ma ei ole sugugi kindel, et näiteks Orbanile ei üritata teha attentaati ja siin on olnud uudiseid, kus Orbani kortees sattus liiklusõnnetusse ja on keegi seal viga saanud, ohvreid on olnud. Et ka liiklusõnnetuste lavastamine käib süvariigi standardvõtete hulka. Et ja noh, kui me vaatame seda, mis toimub meil Eestis praegu, need sisepoliitilised mullistused ja need tohutud tõmblused, siis noh, ega siis perekonda ilma asjata ei demoniseerita sind ja mind. Eelkõige ei demoniseerita ja ei tehta siin vastutavaks ja noh, siin mind püütakse jälle maalida mingisuguste Kremli värvidega kokku, et ma ei imesta. Kui ühel hetkel ka meie suhtes ei üritata kasutada füüsilist vägivalda. Ja aga noh, selles mõttes ma arvan, neil ei ole vaja Eestis seda teha, sest vaatame, mida nad Trumpile kõike on teinud. Lõputud kohtulood. Need lõputud kohtulood ei hakanud hammas külge. Trumpi üritati teha riigi pöörajaks oma selle 6. jaanuari nii-öelda mässuga, mis nagu ka tänaseks tagantjärgi on väga, väga ilmekalt välja tulnud. See 6. jaanuari mäss aga oli... siis ongi vaja ära koristada. Just nimelt, et see 6. jaanuari mäss oli tegelikult FBI korraldatud. Või noh, ütleme jälle süvariigi korraldatud. Võibolla FBI ei olnudki seal sees, sest et selle... No luured on keeruline maailm. Ameerikas on 18 erinevat julgeolekuasutust. 18 erinevat julgeolekuasutust. 5 miljonit inimest, kellel on kõrgeim salajasuse ligipääs, noh nii-öelda salajasuse aste ligipääs salajastele dokumentidele. 5 miljonit! Et noh, ja noh, kes neid juhib, kes neid kontrollib? Metsikud eelarved. Kõigele on neil ligipääs. Meilidele, telefonidele, positsioneerimistele, satelliidipiltidele, kõigele on neil ligipääs. Nii et noh, selles mõttes see ei ole midagi. Aga Trumpile üritati ju kõiki neid asju teha. Teda üritati maha võtta rajalt manufakteeritud skandaalidega, küll sellega, et ta on Kremli käsilane, küll sellega, et ta on üritanud valimistulemusi takistada eelmise 20. aastal, eks ole, küll sellega, et tal on mingisugused kuriteod, viis salajasi dokumente ära, küll sellega, et tal on New Yorkis, eks ole, valesti hinnatud kinnisvara. Kõike, mida tale on teha üritatud, mitte miski ei ole külge hakanud. Noh, selles mõttes on ta ikka täiesti noh, ime inimene. Ja üritati loomulikult erakonna siseses sisevalimistel teda pikali joosta. Ja kui see kõik ei ole õnnestunud, siis mis järgi on jäänud? Järgi on jäänud füüsiline hävitamine. Nii et ma arvan, et Trumpi jaoks kõige ohtlikum periood on ikkagi veel mitte isegi valimiste eelne periood, vaid siis, kui on valimised ära 5. novembril. 20. jaanuaril alles saab ametisse, et see vahepealne periood on veel vaata, et kõige ohtlikum. No nii või teisiti liberaalne demokraatia on lõppenud. See ei ole liberaalsust ja ei ole siin demokraatiat. Põhiseadused enam ei maksa. Puhas režiim. Põhiseaduses sätestatud õigused inimestele, sõnavabadusele, sellele teisele kolmandale, need ei maksa. Need ei maksa ka Eestis. Ja me olemegi jõudnud sisuliselt riikliku terrori teel teatud režiimi kehtestamise faasi. Ja noh, me võime ajaloost ju näha. Iga kord, kui kirjutatud ja kirjutamata seadused lakkavad toimimast, saab järgneda ainult üks, see on diktatuur. Ja ükskõik, kes võidab Ameerikas valimised või ükskõik, mis tulemustega lõpeb see valimiste periood või valimiste tsükkel, Ameerikast saab diktatuuri riik. Trumpil ei jää üle muud, kui kehtestada diktatuur, sest vastasel korral ta hävitatakse. See kord hävitatakse lõplikult.
Need, kes Trumpist suudavad üle sõita selle valimistsükliga, kehtestavad diktatuuri, sest ka neile ei jää muud üle, kui kehtestada oma režiim diktatuuri vormis, sest vastasel korral ei suuda nad kontrollida seda enam vähem 50% Ameerika poliitiliselt aktiivsest elanikkonnast, kellele ei sobi see, mida nimetatakse liberaalne demokraatia, kellele ei sobi keskklassi hävitamine, kellele ei sobi rahva välja vahetamine immigratsiooni teel ja nii edasi ja nii edasi. Meil Eestis lihtsalt kriitilised massid on nii väikesed, et noh, kui tuleb Toompeale isegi meeleavaldust või Vabaduse väljakule meeleavaldusele, ma ei tea, 5000 inimest, see ei kõiguta lõppkokkuvõttes. See ei kõiguta lõppkokkuvõttes. Aga Ameerikas on massid teised. Kui seal läheb lainetama, see on nagu ookeani lainetus, see laine muutub nii kõrgeks, võimsaks ja purustavaks, et sellele ei suuda ükski režiim vastu seista. Ja noh, aga Ameerika puhul tähendab see ikkagi noh, sisuliselt kas kodusõda või riigi lagunemist, sest et noh, see Ameerika on ikkagi osariikide põhine. Aga mis siis saab sellest Ameerika mõjualusest maailmast? Ei, noh, siis on paks Amerikaana on lõppend ju praegu juba. Paks Amerikaanat ei ole enam. Noh, kõik need inimesed, kes noh, nullindatel või ka kümnendatel või 90-ndatel olid noh, mega Ameerika vastased. Noh, ma ei ole kunagi seda Ameerika vastasust jaganud. Ma olen ülikriitiline olnud Obama administratsiooni noh, kogu selle homopoliitika ja välispoliitika ja venemeelsuse suhtes mida ta, ja Bideni suhtes. Aga paks Amerikaana on olnud siiski parem kui see, mis nüüd tuleb. Ja see, noh, see, mis nüüd tuleb, seda me näeme Ukrainas, seda me näeme Lähis-Idas, seda me näeme igal pool mõel. Aga see on ju lõppenud tänaseks päevaks nagu nii. Ja noh, kogu see riiklik ideoloogia, mis meil on olnud, liitlased ja Ameerika sõbrad, noh, ei ole enam, ei ole enam. Ka kui Trump saab, siis igal juhul see nii-öelda Ameerika kohalolu noh, drastiliselt väheneb. Ja kui Kamala Harris peaks saama, noh, siis kohalolu ei vähene sellisel viisil, nagu me tahaksime, sest et noh, see nii-öelda homoideoloogia ja globalism marsib edasi siis noh, täistuuridel ja see nii-öelda Ameerika diktatuuri kehtestatakse kogu nende mõjualas seda räigemalt. Aga noh, mina siiski arvan, et tänasel päeval on Trumpil parem šants võita kui Kamala Harrisel, kui valimised üldse toimuvad või kui valimised on vähegi ausad ja ükskõik kumb võidab, noh, märuliks läheb Ameerikas ikkagi. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast, asjast räägivad Mart Helme ja mina Martin Helme. Meil on nüüd saate lõpuni siin kaks teemat vaja ära käsitleda. Üks on olümpia avatseremoonia, aga mitte ainult, et ikkagi olümpia boks minu meelest paljastab kogu selle liberaalse režiimi valelikkuse ja õõvastava kurjuse. Ja teine teema on siis, mis toimub Inglismaal. Inglismaal immigrant pussites surnuks. Kolm väikest tüdrukut üritas veel ära tappa 9 inimest ja noh, sellele järgnesid siis massirahutused Inglismaal ja sellele omakorda järgnes siis täpselt see, millest me just asja rääkisime, valitsuse eriti karmi käeline poliitika nii öelda paremäärmuslaste maha surumisel ja karistamisel. Normaalsus on paremäärmuslus. Jaa, noh, see kui sa ei ole nõus, et väikeseid tüdrukuid surnuks pussitatakse. Immigrandi poolt, see on äärmuslus ja selle vastu tuleb kõikide vahenditega võidelda. Et noh, Mark Stein, keda ma loen iga päev ja olen tänulik kõikide tema tarkuste eest, tal on selline ütlus, et Inglismaal politsei tegeleb kõigega peale kuritegevuse. Kõiki muid asju politsei nii-öelda järel valvab, aga mitte kuritegevust. Ennem olümpiast siiski, et noh, minu meelest pärast seda, kui olümpia avatseremooni ära oli, saab küll täie ja rahulikult ja täie selgusega öelda, et globalism võrdub satanism. Need on noh, ideoloogia ja sellel ideoloogial on nii-öelda vaimne mõõde ja see vaimne mõõde on satanism. Ja nad ei varja seda enam. Nad ei häbene seda enam, nad ei varja seda enam. See ilmneb nii mitmes erinevas viisis, aga noh, eelkõige noh, ta ilmneb siis selles, et
kõik, mis on ilus, tuleb ära hävitada ja ära lörtsida, kõik, mis on hea, tuleb ära perverteerida ja kõik, kes seisavad headuse ja ilu eest ja õigluse eest, tuleb ära demoniseerida või noh, kuidagi ära määrida. Ja noh, omal ajal ikkagi, noh, ja küll, ma võin olla nõus siin igasuguste tead, skolastiliste vaidlustega sellest, et olümpia oligi paganlik traditsioon ja mis kõik veel, aga moodne olümpia ei olnud paganlik traditsioon ja noh, olümpia on alati olnud siiski see, et noh, võisteldakse kiiremini kõrgemale, kaugemale, terves kehas, terve vaim, kõik need Vana-Kreeka noh, tsivilisatsiooni sellised tagant tõukavad tarkused erad. Ta oli selline üllas asi, õilis asi, noh, sport peaks olema, võiks olla õilis asi ja ta on muutunud selle vastandiks. Ja noh, see kristluse mõnitamine, mis seal toimus, noh, väga palju on juhtinud ka tähelepanu sellele, et mitte keegi, mitte kusagil Euroopas või ka Ameerikas ei julgeks iial mõnitada sellisel viisil islamit. No lihtsalt ei julgeks. Aga ei taha ka ideoloogiliselt, sest islam on liitlane sellele globalistlikule, satanistlikule režiimile, kes korraldab ka nii-öelda olümpiamänge ja korraldab massiimmigratsiooni, korraldab rahvusriikide hävitamist, korraldab majanduste hävitamist, korraldab rohepööret ja rohepöörde kaudu rikkuse ja keskklassi hävitamist, elanikkonna pauperiseerimist, nii nagu me oleme näinud Venezuela mudeli pealt, et islam on liitlane sellele seltskonnale. Ja miks nad peaksid mõnitama islamit, isegi kui nad julgeks, aga nad loomulikult ei julge ka. Noh, see, mis moodi nad oma ajalugu näitasid, noh, ilma peata Marie Antoinette, Prantsusmaa liberaalid ja noh, üleüldine selline progressiivne liberaalne eliit ju peab Prantsuse revolutsiooni millekski, noh, imetoredaks asjaks. No ei olnud. Prantsuse revolutsioon ei olnud imetore asi. Prantsuse revolutsioon oli õudsalt julm, jõhker, verine ja ka noh, oma olemuselt antikristlik. Ajaloos on igasuguseid revolutsioone olnud kaks kõige õudsamat ja kaks kõige antikristlikumat olid ikkagi Vene revolutsioone, Bolshevike revolutsioon ja Prantsuse revolutsioon. On, aga noh, ma panen lihtsalt siia kõrvale, näiteks toimus ju revolutsioon ka Saksamaal pärast esimest maailmasõda. Nad ei tapnud oma keisrit ära. On toimunud mitu revolutsiooni Inglismaal, kus ainult ühel korral siis tapeldi kuningas ära. Aga on selle kuulsade revolutsioonid ja mis neil kõik on olnud seal, üldiselt ei ole nii jõhkrad olnud kui Prantsusmaal. Põhjus muide, miks Prantsuse revolutsioon nii jõhker oli see, et Prantsuse eliit oli täielikult korrumpeerunud, täielikult deklasseerunud ja dekadentlik ja noh, käitus minu meelest, noh, me võime paralleele tõmmata, käitus oma rahvaga umbes samamoodi nagu tänasel päeval käitub, noh, näiteks Eesti eliit oma rahvaga. Spordist rääkides ma ütleks niimoodi, et ega siis spordi tervis on halb olnud juba pikka aega, et spordi kehas ei ole olnud juba pikalt terve vaim ja sellest ajast peale, kui sport muutus eelkõige äriliseks ettevõtmiseks ja tegelikult hakkas hargnema nii-öelda professionaalse spordi ja nii-öelda amatöörspordi eri radadele, ja pikka aega oligi ju see, et profid ei saanud võistelda olümpiamängudel, et seal ikkagi võistlesid ainult amatöörid, kes ei saanud tasu selle eest, et nad kuskil boksisid või noh, nüüd on see need vaheseinad täielikult langenud ja äri, spordi muutmine äriks, olümpia muutmine tohutuks äriliseks ettevõtmiseks lõi juba sellesse tervesse vaimu tegelikult suured mõrad sisse. Nüüd teine, mis sisuliselt hävitas spordimaine, minu silmis vähemalt, on doping. Ja doping, no tulge te mulle rääkima, et need tippsportlased ei kasuta dopinguid. Isegi kui see doping on peidetud, ükskõik missuguste, ma ei tea, toiduainete, toidulisandite, mis iganes asjade nime alla, see kõik on doping. Ja kogu tippsport töötab dopingu peal. Ja see on muutnud selle niisuguse antiikse olümpia vaimu, antiikse olümpia võistlusmentaliteedi täiesti olematuks. Seda ei ole enam. Aga mis nüüd on juhtunud ja mis minu arvates hävitab olümpia täielikult devalveerides ta enam-vähem samasuguseks perversseks ürituseks, nagu on muutunud Eurovisioon,
on siis selle ideoloogia toomine. No woke. Sporti. Jah. Ideoloogia toomine, spordi ideologiseerimine ja spordi muutmine kõikide nende mingisuguste transude ja ma ei tea kellede, noh, just nagu pärusmaaks. Et nemad on seal nagu õigemad sportlased kui need, kes on sündinud meestena, arendanud oma lihaseid meestena või sündinud naistena, arendanud oma oskusi võimeid naistena, et ei, transud on paremad. Nemad on eelispositsioonis ja neid ei tohi arvustada. Ja aga no võtta see transu teema minu meelest on üks, mis noh, ütleme, kui mõned inimesed ütlevad, ah, ma ei ole usklik inimene nii kui nii, ma ei saa sellest mind ei huvita, kui keegi ilgub viimase õhtusööma ja ümber, et see mul kama. Noh, see näitab muidugi kultuurilise sügavuse puudumist, sest et Euroopa kultuur noh, püsib sellel kogu sellel kristlikul alusel. Aga noh, me kõik teame, kui dekristianis seeritud ja vähe välja juuritud on Euroopa tänasel päeval oma kristlikust juurtest või pinnasest, aga nüüd on selle kõrval see boksi asi, no see peaks nagu igal viimasel inimesel silmad avama. Kui palju me oleme kuulnud võitlevaid feministme, kuidas meid sõimatakse selle eest, kuidas EKRE tahab panna naise pliidi ja rusika vahele ja ma ei tea, mis lolli juttu suudavad inimesed suust kõik välja ajada. Ja nüüd on meil situatsioon, kus meeste rahvas kuulutab ennast naiste rahvaks, ta ei tee mitte midagi, ta ei võta hormoone, ta ei lõika endal midagi ära, ta ei lõika endal midagi juurde, lihtsalt teatab, et ma nüüd olen naine. Ja läheb, ja olümpia organisatsioon lubab seda juhtuda, ja läheb naisega boksiringi, peksab tal esimese poole minutiga nina luu puruks, ja seda nimetatakse spordiks ja kõik õnnitlevad meid. Ja see on ausaks spordiks. See on ausport ja ükski feminist ei piiksu. See samune Harry Potteri autor piiksus. Tema on suur transu liikumise vastane. Ja selle eest Šoti ja Inglise ametivõimud õudselt kiusavad teda taga. Aga kõik need feministid, kes noh, räuskavad ja sõimavad kõiki mehi selle eest, kuidas mehed on olemuselt toksiliselt maskuliinsed ja mehed on juba ainuks selle tõttu, et nad on meestena sündinud naiste vaenulikud olendid ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Siin istuvad suuved täis ja on õnnelikud ja nimetavad seda mingisuguseks õigeks asjaks, kui ametlikult pannakse mees ja naine boksiringi ja mehel lastakse sellel naisel ninanuu puruks lüüa. Kõik on rahul, kõik on õnnelikud, kõik progressiivsed inimesed, kõik liberaalsed inimesed noogutavad selle peale ja ütlevad, mina olen salliv, mina olen progressiivne, 21. sajandil nii käibki. Ma nüüd lihtsalt nagu naeran välja kõik Eesti feministid, kõik Euroopa feministid, kõik Prantsuse feministid, minge puu taha ja häbene kärge tulge. Kunagi enam ühtegi märkust tegema ühelegi mehele, järgi kunagi enam rääkige sellest, kuidas te seisate naiste eest. Ei seisa. Aga no siin on muidugi see satanismi element ka, millele tasub tähelepanu pöörata, ega siis see surmakultus ja normaalsuse vastasus. See ongi tegelikult ju satanism. Ja noh, siin loomulikult karaskesid välja kohe mingist kootud filosofid, kes ütlesid, et satanism ei saa olemas olla, kuna saatanat ei eksisteeri. Kui jumalat ei eksisteeri ka saatanat. Ei, eksisteerib küll. Isegi kui te ei usu jumalat, siis kirik ja religioon eksisteerivad. Isegi kui te ei usu saatanat, siis satanism kogu oma võikuses, kogu oma jälkide rituaalidega, ma ei tea, kitsekeetmised ja ajutas laste ohverdamised eksisteerib, satanism eksisteerib oma kurjuses ja oma ühiskonna perverteerimises ja normaalsuse hävitamises. Ja see oli see, mis toimus Pariisi olümpia avamisel. Ja see kuulutas ennast kõigile. Ja ta näitas, et tema on võimul. Me saame, me teeme, me oleme, need me oleme. Ta on asunud õigele poolele, karistamatute poolele. Ja see, mida me näeme Eestis. Inimesed, kes eile olid pornokirjanikud, vahetasid erakonda ja muutusid headeks. Enam ei ole pahad pornokirjanikud, kes ei kõlba õpetaja ametit pidama, vaid on nüüd õigel poolel. On kirjutanud suurepäraseid raamatuid. Autorid, kirjanikud. On muutunud kirjanikud. Aga noh, ma ütlen veel, et noh, Eestiski noh, läheb nii-öelda spordiarst või ma ei tea, kelleks ta ennast nimetab. Kristjan Pork läheb telesse ja ütleb, aga kust me teame, kes on mees ja kes on naine? Et WHO
Ehk siis ÜRO terviseorganisatsioon, kes meile on toonud nüüd siis afirõuged ja kes meil kehtestas koronarežiimi ja toppis meile kõigile koronavaktsiin. WHO eeskirjades ei ole selgelt defineeritud naist ja meest. No kuulge vabandust, tähendab, kui sa pead hakkama näpuga järge ajama WHO, üdini korrumpeerunud globalistlikust, satanistlikust rahvusvahelisest organisatsioonist nimega ÜRO, tema allorganisatsioonist nimega WHO, kui sa pead näpuga sealt järge ajama, et teada saada, kes on naine, no siis noh, arsti ametist tuleks sind kõrveldada silmapilkselt, aga terve mõistusega inimeste nimekirjast võib sind ka ära kustutada. Nii et noh, selles mõttes häbi. Need inimesed peaksid kõik ennast maa alla peitma, sinna samasse maa alla, kus teie vaimne isa istub. Et lihtsalt ärge tehke suud lahti, aga vastu pidi, nad tunnevad, et nad võivad ennast näidata, nad võivad meile kõigile näkku ilmutada. On karistamatute poolel. See on korruptsioon. Ja see on tegelikult liberaalne diktatuur. Inimesed, antke endale aru, kuhu me oleme jõudnud. See ei ole nii sama, et see ei puutu minusse. Mul üks kõik, aga ühel päeval ta puutub sinusse. Aga siit me saame teha väga hea hüppe sinna Inglismaale. Puutub sinusse. Inglise väikesed tüdrukud, 6-aastane, 7-aastane, 9-aastane, ilusad väiksed tüdrukud läksid mingisse tantsukursusele või kuhu iganes nad läksid. Suve puhkuse ajal oli väikene mingisugune lisaaktiviteet. Ja kohale ilmub noor neeger mees, kes on viimaseid päevi 17-aastane. Sa oled karistatava, see on neeger, niisugust sõna eesti keeles. Ma ütlen meelega. Ja kohale ilmub noor neegri mees, kes pussitab neid, pussitab õpetajad, pussitab teisi lapsi. Lapsevanemaid, kes appi lähevad või vahele kaitsevad oma lapsi, eks ole. Mida teeb politsei? Hakkab kohe kinni mätsima, hakkab kohe valetama. Tegemist oli Waleslasega. Tegemist oli siin, ma ei mäleta, mis kohalikust linnast pärit inimesega. Jaa, tema ruandalasest vanemad saabusid ka nullindatel nii öelda põgenikena, asüülitaotlejatena Inglismaale. Pois sündis juba Inglismaal, aga kui su vanemad on ruandalased, siis ei oma tähtsust, kas sa sünnid Inglismaal, Ruandas, Türgis või ma ei tea, Naurul. Sa oled ikka ruandalane, sa oled ikka aafriklane. Ja Waleslane igal juhul, mitte Waleslane, jah. Immigrant igal juhul, teise põlvkonna immigrant igal juhul. Ja noh, ja siis muidugi, noh, kuna politsei hakkas kohe valetama ja mätsima ja inimesi hurjutama, noh, loomulikult inimesed kahtlustasid, et tegemist on immigrantiga ja loomulikult inimesed kahtlustasid, et tegemist oli moslemiga. See ei ole irratsionaalne kahtlust, sest moslemid pussitavad iga päev Inglismaal on kümneid noa rünnakuid ja alati on noaga ründajaks immigrant. Ja polegi väga tähtis, kas ta on islamist või on ta ruandalane. Ja kus juures see poiss ja siis veel valetati, ta oli alaealine. No ta oli viimaseid päevasid 17-aastane. Ja noh, kogu selle valetamise peale. Ja absoluutselt, mis vahet siin on? Kogu selle valetamise peale, kogu selle kinni mätsimise peale. Teades, et vaid aasta tagasi juhtus samasugune asi Iirimaal. Eelmisel aastal juhtus samasugune asi Prantsusmaal, lihtsalt Annecy linnakeses, väike linn, ei ole suur linn, läks lihtsalt väikesesse laste mänguväljaku parki, läks kohalik Mohamed ja hakkas lapsi tapma. Ja tappis ka 2 või 3 last ära, enne kui inimesed jõudsid ta kinni pidada ja teda takistada. Ja sama asi juhtus Hiirimaal, ma ei tea, natuke rohkem kui umbes aasta tagasi, kus täpselt samamoodi läks immigrant, läks kooli või lasteaeda, noh, neil on seal kool ja lasteaed on koos tihti lugu ja hakkas väiksid lapsi tapma ja suutis paar inimest jälle ära tappa, arrast ära tappa. Et sellel on muster taga. Lisaks sellele kõik need lood, mida ju ei raporteerita, ei suures meedias Inglismaale ka ammugi, mitte meil Eestis, kuidas iga päev rünnatakse küll happega, küll nuaga, küll proovitakse tõugata inimesi metroos, rongi ette, iga päev. Tuli just uudis Saksamaal 2100 rünnakut immigrantide poolt on päevas. 2100 rünnakut päevas on Saksamaal, kelle põhjustajaks on immigrandid. Mitte sakslased, vaid immigrandid. Noh, ohvrid võivad olla nii sakslased kui ka immigrandid ise, aga 2100 päevas. See on see seis, kuhu siis oleks jõudnud wir schaffen das. Me saame sellega hakkama. Refugees welcome. Me oleme kõik sallivad. Immigratsiooni vastasus võrdub rassism ja ksenofoobia. Võt sinna me oleme välja jõudnud. Iga päevaselt nende loosungite röökijad ohverdavad
meie lapsi, valgeid Euroopa lapsi multikulturalismi altarile. See on sisuliselt sama, mis mingisugused pärismaalased või asteegid noh, lihtsalt loobivad neitsisid vulkaanist alla, et vihma sajaks rohkem või ohverdasid neitsisid seal asteegi püramiidide juures, et jumalad ikka oleksid ühiskonnal armulised. Et noh, see on täiesti no, igasuguse terve mõistuse, moraali ja ellujäämise instinkti endast välja juurinud ühiskond käitub niimoodi. Aga kõik ei ole nõus sellega. Kõik ei ole nõus sellega, et ma võin oma lapse hommikul välja saata, ma ei tea, tantsutundi või kooli või lihtsalt mänguväljakule ja tagasi saan laibakoti. Kõik ei ole nõus sellega ja inimesed tulid üle Inglismaa tänavatel välja protestima. Ja loomulikult koheselt, siis leidsid politseinikud üles pipragaasid, kumminuiad, teleskoopnuiad, vot siis. Ja vaid mõni nädal varem oli Inglismaal toimunud ju moslemite suured meeleavaldused, sest et nii pikalt kui nad ka olid venitanud, olid lõpuks olnud sunnitud Briti võimud viima ühest eriti vägivaldsest immigrantide perekonnast lapsed lastekaitsesse ära ja selle peale muidugi nii öelda kogukond tuli välja ja hakkas märatsema, autosid põletama, poode rüüstama ja seal politsei seisis vaatas kõrvalt pealt. Ja nüüd kui siis need meeleavaldused toimusid Inglismaal üle terve riigi, siis millega tegeles politsei? Politsei läks läbi rääkima kohalike moshee imaamidega, et ärge jätke relvad mosheesse ja ärge tee omalt poolt rüüstama hakake. Et me noh, hoiame kuidagi, noh me ise surume maha need kohalikud valged siin, aga ärge teie tulge. Noh, see võttis üheselt immigrantide poole veel. No ja kohtunikud loomulikult lendasid peale 20 kuud reaalset vangistust inimesele, kes tegi, ma ei mäleta, kas oli Twitteri postituse või Facebooki postituse, kus ta mõistis peaministri hukka selle eest, et Inglismaal on kahetasandiline õiguskaitse, et moslemitele ei tehta midagi, aga kui valged inimesed nõuavad, et meie lapsi ei tohi tappa, siis neid pannakse vangi noh, süle ja seljaga. Me oleme näinud, kuidas režiim kehtestab, me oleme näinud, kuidas Kanadas nende rekkameeste proteste karistati jõhkralt, pandi pangaarved kinni, pandi inimesed ilma igasuguse kohtu otsuta vangi, Ameerikas pandi need samad jaanuari, 6. jaanuari meeleavaldajad ilma igasu kohtu otsuseta istuvad 3. aastat vangis, üksik vangistuses konfiskeeritakse varasid, mida kõike veel, noh, Inglismaal valitsus täpselt samamoodi käitub praegu. Muide, 90-ndatel üks tuttav kolis Kanadasse noore inimesena ja nüüd oli külas oma vanematel siin ja ütles, et too tuleb Eestisse tagasi, sest et Kanada on muutunud välja kannatamatuks, seal valgeid kiusatakse taga ja ta omal ajal läks nagu vabasse maailma vaesest Eestist, Kanada vaesub, Kanada on muutunud multikultiks, Kanadas valgeid inimesi kiusatakse, Kanadas ei ole enam demokraatiatega vaba maailma. Ja mida elementaarset turvalisust tänaval. Ja ta tuleb Eestisse tagasi. Ja. Nii et selline seis on Lääne-Euroopas ja noh, see kõik läheb kogu halvemuse suunas on asja iva. Ja noh, kui meil oleks normaalne valitsus nagu Ungaris on, siis me saaksime ennast mingil määral isoreerida neist protsessidest. Noh, võibolla mitte suurtest globaalsetest protsessidest, nagu ma ei tea, Ukraina sõjad või Lähis-Ida sõjad, aga immigratsioonist me saaksime ennast igal juhul vaesumisest me saaksime ennast igal juhul isoleerida. Aga ei, meil on valitsus, mis teenib võõraid võime, mis teenib globalismi ja sellega seoses kurjust ja tema vajutab pedaali kogu aeg põhja. Ja sellele on ainult üks vastujõud Eestis, see on EKRE. Täname kõike kuulamast, olge meiega jälle nädala pärast. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee.